Ciao a tutti i supereroi, allora siamo con Giacchino Topolino Aspettate, ho sbagliato Allora, siamo nella città, stesso obiettivo, dobbiamo scappare Io devo prendere la foto e fare plant Mi servitevi Non c'è questo, c'hanno accontenuto per la prima volta Maledizione al Giacchino Topolino Vabbè, Gabriele, aiuti Gabriele, dico già sta cosa Perché lei non la c'è, così mi spara un portofavoro Vabbè Grazie Vede, lui è gentile È come un tigro Gabriele, nelle facce degli altri Vedo che sono pronti già Sono pronti già Eh? Eh? Dovete la chiave giura Che vi spacco la faccia Gabriele, prima vedi se c'è la foto No, sì, Gabriele, c'è, c'è Aspetta, forse la vedo pure io Ah, Gabriele, Gabriele Ah, dai, Gabriele, sono confuso Sentivo un fin-tin-tin-tin-tin Gabbi, ho visto la finestra Boh, io non la vedo Dovrebbe essere sotto qua Ah, ecco l'ho vista È sotto una macchina viola Gabriele, ecco, ciao Vai via Se ti ucciderà la mamma non è colpa mia No, la mamma è intelligente Allora, ho trovato due trimonie, quindi uno e due trimonie, e ho trovato anche un altro trimonie, vabbè io ho fatto praticamente, ho ucciso tutti, sì, ho ucciso tutti, Gabri Io sto qua ad aspettare chi muore, se muore, ho capito, ma tu blocchi le mosche Buona Ah, mi ha visto, mi ha visto Ui, è entrata altra gente, Gabri, altra gente da curare, da sbranare No, Gabri, perché l'hanno ammazzata, Gabri, non ammazzarla Gabri, non fare sconchiglio, perché mi distraggono i figli E' bello, però, fare lo sconchiglio Guarda, l'elefante ha fatto il suo lavoro, quindi Diga, Gabri, ma non fare sconchiglio, se no, non mi distraggono i figli Buona, l'elefante l'ha distratto un po' Uuuu L'ho fatta da morire, ma te ne sono appaggato Uh, altri soldi E' vinto Ok Mmm Gabri, ma perché hai capito, ho sentito che bevevi Ma infatti sto bevendo Ma fai un rumore incredibile, sembri un... Eh grazie, c'è l'apparecchio Sì, è che stai succhiando la pe maia La pe maia Ma che sentiamo la pe maia in bocca Eh, perché la pe maia è... E la pe maia Gli abri, i botassiti sono... ci lasciano le pedo Mmm Mmm Io so che moriremo tutti se me Lo so che... Emo tutti se... Gigi... Comunque è coca cola Va che non sono io Io Va che non sono io Perché se sono io Mi arrabbio E vabbè, ovviamente non mi uccido No, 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 no Ok Ecco, diciamo che la mi uccidi Lasciamo così e bene No Non lo so Non lo sapevo Dai, è il mormo di Parkinson Fabiana... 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 Allora Si è letta una cosa un po' brutta Poi si vede nel video Però... Eh... Una brutta cosa Religiosa Religiosa? Aha Dimmi di più Gabri si è capito che cosa intendo Tanto brutta è una cosa Quindi non la pronuncio Perché è una cosa molto molto brutta Va bene Fidati poi Leggi la chat nel video poi Ma perché non si apre le porte? Eh... Eh... Io sto prendendo la plank Ah... Metti la plank E se mettere solo la plank nella tua vita Gabriele non so mettere soltanto la plank ma le toglie Nooo Allora... Ma se... Ho trovato Gigi Vai a darglielo Vai a darglielo Vai a darglielo Ma ce l'ho dove? Ho visto che sono una persona bruttissima Che è l'elefante E c'ho lao E c'ho lao E c'ho lao C'ho lao C'ho lao C'ho lao C'ho lao C'ho lao C'ho la fine Gabi mi ha fatto sapere una cosa Ma dov'è Picchi? Oddio ma i botte sono furbi Io pensavo che erano facili da ciuccare i botte Eh... Pisci allegro Pisci allegro Pisci allegro Oh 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 Uno sopra e uno sotto Così siamo a posto Vi aprile la keycard Verde Io la chiave gialla Vattela a mettere nel sedere Perchè ma non funziona neanche... Ok Ok Gabi ma dov'è il giocatore? Povulo Il giocatore è morto Come è morto? C'è nella sentenza Hai aperto cose tu? Ti ho ammazzato Chi? Tocco il giocatore Tocco il giocatore Tocco il giocatore Tocco il giocatore Gabbri che è il card arancione? Ok Ho trovato la civiltà Non è male per tutta la pietà degli universi Ho sentito sturamenti Ok Gabri Dai guida Gabri Allora Nella gassaporte Al primo piano c'è la carota Ok Però io ho la keycard arancione Oh sì Fai esplodere la tua sorella La pietà Ah vero Ogni volta mi emoziono Oh ioi Sento passi Non mi piace No ma tu Ma senti sempre passi Non è che la scoperta dell'acqua calda Gabri Sentire passi è una cosa importante Ho trovato la chiave della poiscina Ma bravo Tu sì che sei bravo eh Allora Allora la foto Se non si fregano la foto Che la foto è ancora Allora Come non ti Oddio Salve La scoperta dell'acqua calda Oh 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 Neneeneeneene Aiuto Ci sono tutte le due Oddio Ehhh Dan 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 nooo Non Aiuto Aiuto Ayia Aiuto Aiutissimo Manca qualcun altro Non passiamo al corrido Io sono a fare il giro d'Italia Vai Mi fai allegro che sei Allora vai vai mettiamo questo Vai Poutine salta la Poutine Oh ioi Mi come ho fatto a non morire Gabri sei rimasto solo tu Oh ioi Gabri please muori Addio Mi faccio però uccidere dalla nonna Tutto e due in contemporanea Gabri non ce l'ha venuto E non ce l'avresti mai fatto Infatti Allora vai mettiamo play Sì infatti Mi consiglio Eh sì È impossibile Metti city Ragazzi al massimo C'è Farò le Gabri metti city Se non si è un po' di leggo E cardival Prova a fare la tecnica A campionati Però Infatti Eh vabbè Metti player Metti traditore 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 Che sei più Guarda Non mi piace Scappare Vero E me c'è anche Saperi Vabbè Tant'è Gabri Prova a fare il bug Quello Del Guarda Guarda Quello Per prendere la roba Pi' velocemente Sì Per finirla Così la finiamo Easy Fai prima la master key Fai la prima cosa Come master key No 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 La faccio dopo Però Perché Che sono spawn Al tipo Faccio Come martello Ok Guardi qua Ok Vai faccio Questo Vai Alla chiave E vai Ad aprire Che Non Stai Soltando Nella tua vita Aprire le cose Ma che Dici Marcello Preso Bravo Prova Alpisce Allegro Vai Alpiavelo Aspetta Forse Riesco A prendere L'idrante L'idrante Non me lo do Davria Che cosa serve Già l'ho fatta Ah ok Allora Allora Vuole avere Prendere il martello Io il martello Lo ho preso Perché sono Piscialego Il pink È quello normale Perché Non vuole spendere I soldi Il posto Il traccio A basso Capitano i venti Che non vuole spendere soldi Per compisciallegro Gabri Pistola A chi devo sparare Oggi A chi ha speso No Mia sorella Perché Non ce l'ho Neanche Allora Signor Pisciallegro Vuole Prendere la cosa O siamo Pistola Dove è il pisciallegro Di piggi Bravo Io vado a pisciallegrare Piggi Ciao signora Ciao signora Ciao signora Mi presteresse il suo Mi presteresse il suo Motorola Piscialle Piscialle No comment Nella vecchia Dottoria Io La prank non c'è ma so Anche dove Perché I po' si riconoscono tutti E so che la prank sta qua È presa? Ce l'hai? No Non ce l'ho La prima Manca il codice È la È la cosa Disattivare Il La Cema inglese E lì sono Esti colpi Ma che Ci ho trovato Qualcosa Sì Ho i colpi Mi conserverò Per tutta la partita Mi sa che sono gli unici Colpi Di sta partita Gabriele Allora signora Mani in alto Se non sparo Eh lo so Però c'ho i colpi I mani in alto Se non sparo Ho bastoni in mano Vabbè non vuole Bastoni in mano Se non sparo Esca di lì Se non sparo Bastoni in alto Se non sparo Gabriele Distrago io Tanto Se mi Tanto si incaglia Vabbè Vabbè Fiscia allegra Fiscia allegra Gabri sono un trimone Ma proprio un trimone Forse E lo so E ti avvento Dietro di te Mi dispiace Mi dispiace Ma è la vita Godo Si in buccia allegro E si E chi è morto Come uno scemo Io ho provato A fare il figo No E si E poi Come figo Tenevi E li piedi lontano Con una pistola In mano E poi Non mi manco La spagna E vabbè Volevo fare il cafone Nella beccia fattoria Ia ia o Finito Finito Chi spara Prendete la pistola E sparatevi a vicenda Ma la tizia Ha già l'intelligente Oh ma dove Il tizio col coccio Oh ma il tizio col coccio Allora Lo prendo D'aprino Lo sai che sei Il nostro Curettino Guarda Mi arrabbio Con questa signora Sai per te Con Giada Ehi La sua Chi Si ha lo spagno Ma anche l'altro Guarda Anche l'altro C'è il topo Eh ma Oh ma tu Ma vai Chiapetelo Anche l'una C'è il topo Ah ma ma da prima Mi sto arrabbiando Da prima Mi sto arrabbiando Con l'universo Tutto il topo Nella vecchia Comunque ne approfitto Per dire Iscrivetevi A tagliate la campanina Mettete il like E condividete il video E iscrivetevi Al club Di Brawl Stars Del super club Finita la televendita Finita la televendita Ho paura Ok Un po' che ha scritto Il super 23 17 E vado Ragazzi Scrivete nei commenti Gea che scemo Scrivete nei commenti Che c'è un problema Che c'è allegri che non sono Gabrieli E si a scappare Easy Ok Allora Scrivete nei commenti Che c'è scappare E invece Che c'è scappare Dai Ma io quella Vai Sarà Nelle parti basse Pinguini Che c'è scappare Gabrieli Gabrieli Quella è Che c'è scappare Giappare Giappare K card Gabrieli K card rossa Ok Gabrieli Ti devo dire Solo sa cosa Abbiamo vinto Gabrieli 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 La porta Forse è meglio Dov'è Dov'è la K card Eccola Usata Bravo Guardala A insederare Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando al piano di sopra Aiuto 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 Chi la porta sopra Così ti viene A scurare Gabrieli Sei un pesce allegro Eh lo so Gabrieli Capisci che Ti sei appena Fulcidato In poche parole No No perché Mi incastro Gabri Gabrieli Scappare Adio No Gabrieli Non ci gioco più Ciao Ciao Ragazzi Ciao Ciao Non parlo più E che fai come Mark E poi dovevi dire grazie perché mi sono sacrificato Grazie No Non va bene Tua madre non va bene Non accetto questo abbraccio Adesso non parlo più E non lo finisco Adesso È un momento per dire Da Super Gabriele E Gabrieli Dobbiamo aspettare dieci minuti E vi ricordo di iscrivervi Attivare campanellina Condividere Condividere il video Ed è tutto Ciao Ciao